et cum pervenit ad proconsulem, proconsul dixit, Saturnine contra legem erat imperatorum. Erat contra legem imperatorum. Quare? Faciebas contra legem. Quare? Quae est causa cum faceres contra legem? Quare? Faciebas contra legem imperatorum. Tum praesepe respondit, non possumus non celebrare diem Dominicum. Non possumus non celebrare. Non possumus non celebrare diem Dominicum. Est lex. Est lex. Non est lex imperatorum, sed est lex Dei. Est lex Dei. Lex est. Sed tantum dixit lex est. Est lex. Non possumus non celebrare. Et proconsul rogavit, quare contra legem faciebas Saturnine? Presbyter respondit, lex nostra est. Nostra, omnium Christianorum. Lex nostra est. Lex Dei est. Lex iube nos. Lex iube nos. Facit ut necessit. Dicit ut necessit. Hoc erat responsum Saturnini, presbyteri. Tum proconsul misit Saturninum in carcere. Damnavit eum ad mortem et in carcere. Non possumus non celebrare diem Dominicum, responderat. Et proconsul misit eum in carcere et damnavit ad mortem. Tum alter Christianus clamavit. Erat unus ex quadriginta novem, vel quadriginta sex, jam tres erant in carcere et damnati erant. Unus clamavit, nomine emeritus. Clamavit, convenimus in domo mea. Nos omnes convenimus in domo mea. Ego sum auctor. Nam rogaverat, quis erat auctor. Quis causa erat, quis in culpa erat. Et emeritus respondet, convenimus, ego et Saturninus et Dativus et tecta, convenimus in domo mea, erat in domo, domo eius. In domo mea. In domo mea.
Ego sum autor. Erogavit proconsul in domo tua conveniestis. In tua dom conveniestis. In quid proconsul. Etiam in domo mea. Etiam est ascensio. Etiam in domo mea venimus et celebravimus diem Dominicum. Venimus celebravimus diem Dominicum in domo mea. Convenimus nos convenimus. Celebravimus nos celebravimus diem Dominicum in domo mea. Ego sum autor. Tum rogavit, qua re permittebas illos entrare domo, qua re permittebas quare permittebas illos convenire et celebrare diem Dominico. Ait proconsul respondit emeritus, coniam fratres mei sunt. Coniam fratres mei sunt. Tecla est frater meus, Saturninus est frater. Non sunt veri fratres. Non amen unum patrem, sed abent Deum qui pater est. Ergo sunt fratres mei. Quia fratres mei sunt. Qua re permittebas illos convenire, quia fratres mei sunt. Et non potui illos proibere. Ego non potui, quia fratres meus sunt, non potui proibere. Ires, non potui dicere, non licere convenire, non potui proibere. Non potui proibere illos convenire in domo mea quia fratres mei sunt. Non potui proibere. Et con proconsul audivit, et respondit, emerite, debuisti proibere illos. Tu debuisti proibere. Id est, necesse erat tibi proibere. Es lex. Merite debuisti proibere. Debuisti proibere illos. Ad ille emeritus respondi, non potui proibere. Quia sine die Dominico, non possumus vivere. Sine die Dominico, quid est sine die Dominico? Si non abemus diem Dominicum, sine est res contraria prepositione cum, non cum sed sine. Sine die Dominico non possumus vivere. Non possumus vivere sine die Dominico.
statim proconsul iusit emeritum torquere. Iusit milites torquere emeritum. Milites venerunt, accesserunt emeritum et torserunt Et emeritus respondit, cum milites torquebant se. Emeritus respondit, dixit, contra legem Dei vos facitis. Contra legem Dei facitis. Et un dixit, infelices, o infelices, o miseri homines. Dicit proconsulem et milites et omnes magistratus esse infelices, o infelices, contra legem Dei facitis. Et Anolinus proconsul divit, infelices, contra legem Dei, et respondit, lex imperatorum est maior. Lex imperatorum est maior. Contra legem Dei, quis est Deus. Lex imperatorum est maior. Lex Dei magnus et lex imperatorum est maior. Contra inquit emeritus, id est non, verum est, quod tu dixisti non verum est. Contra Deus maior est, non imperatoris. Tum rogavit proconsul, emerite in domo tua, tu abes scripturas? Abes scripturas in domo tuo? Et emeritus respondit, abeo, id est ego abeo, sed in corde me. Ubi est cor? Scripturae sunt hic in corde. In corde abeo. Non intellexit proconsul. In domo tua abes scripturas? Ah, non. Emeritus respondit iterum, in corde meo abeo. Tum proconsul, misi Deum in carcerem, et damnavit emeritui ad morte. Tum proconsul rogavit virum nomine Ampelium, erat vir nomine Ampelius, et rogavit virum Ampelium, ad fuisti in conventu, convenisti cum illis? Ampelius autem respondit, laetus, erat laetus, gaudebat, conveni cum fratribus, et celebravi diem dominicum cum fratribus. Tum rogavit, abes scripturas, Ampeli? Respondet, ita ut emeritus responderat, abeo, abeo scripturas in corde meo. Et cum aec dixisset, Anolinus proconsul misit Ampelium in carcere. Tum proconsul rogavit omnes qui aderant
omnes qui adorant. Qui adorant in officio eius. Quis vult, quis inter vos vult salvus esse? Quis vult salvus esse? Salvus? Non mortus, sed vivus. Quis vult salvus esse? Et omnes simul responderunt, Christiani sumus. Et laeti erant, laeti responderunt. Et simul responderunt, Christiani sumus. Ergo Anolinus proconsul stupuit. Omnes, et omnes in carcerem missit. Omnes, quando veginta nove, in carcerem missit. Sed, erat unus Paulus, erat puer. Non erat infans, non potuit loqui, nomen ei erat Hilarianus, sed erat puer, erat minimus filius presbyteri Saturni, minimus filius, fortasse octo annos natus erat, octo annos. Et proconsul non voluit occidere, parvo puer. Non volet. Puer. Sed puer viderat patrem suum damnari, viderat Anolinum proconsulem, torquere patrem suum, viderat Anolinum proconsulem torquere fratrem suum, quoque. Sed Anolinus non voluit torquere puerum, et non voluit damnare ad mortem. Ergo rogavit, non convenisti cum aliis, sed rogavit, tu secutus es patrem tuum? Id est quo pater ibi tu ivisti? Id est non voluntate tu ivisti. Non voluntate tu convenisti cum aliis. Non voluntate. Sed secutus est patrem. Non voluntate tua. Interrogabite. Sed subito respondit puer. Christiano sum, mea voluntate cum padre, cum frate, cum frate, cum padre. Ego conuim, cum aliis. Ego celebravi diem dominicum mea voluntate. Consulate, noluit damnare puer. Ergo quae rebat terere puer, ego amputabo, coma tibi. Ego amputabo. Voluit. Quae rebat terere eum. Ego amputabo comam, ego amputabo nasum tuum, ego amputabo aures tuas puer. Sed ad haec Hilarianus respondet, mala voce,
Quid quid tu volueris facere? Fac. Christiano sum. Quid quid volueris facere? Quid quid volueris facere? Fac. Quid quid volueris facere? Fac. Christiano sum. Quia terrebate parve puer ego amputabo comamet nasumet aures tuas ego faciam se puer responde ego conveni voluntate mea Christiano sum ergo pro consul misit parvum puerum in carcerem et puer cum discederet in carcerem dixit Deo gratia. Deo gratia.